Thank you. Saking purusa, keluarga purusa, wénten sané jagi sandang jantos malih niki. Sampun nggih. Saking keluarga Pak Wayan, wénten malih sané sampun nggih. Inggih. Mapikrama rahina sané mangkin puniki jaga kamargiang titiang, kasawitin titiang. Nanging sadéréng titiang nglangkahang atur, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Sesuunan iriki, mangda prasida parikrama rahina sané mangkin, prasida mamargi antar, labda karya sida sidaning don, majalaran antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, mantuk ring linggih mangku sinareng sami sané sampun maraga suci, sané dahat suciang titiang, raris titiang, manggala praja adat lan dinas niki makta kalih pihak, kalih kabupatén sané dahat wangiang titiang taler. Asapunika naler mantuk ring para panglingsir sareng sami keluarga makta kalih pihak sané dahat wangiang titiang taler. Asapunika naler mantuk ring guru rupakanipun sareng kalih niki sané dahat wangiang titiang taler. Asapunika naler mantuk ring sang sané nglaksanayang upacara rahina sané mangkin sané manubagia sané dahat mustikayang titiang. Napi ngajeng dumun titiang wantah prasida ngaturang swasti prapta majeng ring semeton sareng sami saking keluarga Mengwi niki, kekeran Mengwi, sampun ledang rauh iriki. Menawi niki malih jebos wénten makakirang titiang aturang, nah, wénten titiang ngeledi semeton saking keluarga Pak Wayan, nénten prasida nyabéng siki ping siki keluarga saking kekeran Mengwi, antuké punika titiang nunas geng rena pangampura, samaliha genah asapuniki, kesep pisan niki mangda kadué sareng-sareng. Kénten nggih. Nah, ring sajeroning malih jebos titiang nguningayang saparindik anak alit maka kalih niki, Amang Tri kasarengin antuk Putu Chandra, sané jaga pacang nincapang ragan dané saking Brahmacari asrama nincap ka Grehasta asrama, sané sampun malih jebos kawengku, minakadi niki susinan adat agama. Nah, niki menawi malih jebos mangda prasida manggala praja utami niki, adat lan dinas, mangda prasida nagingin, ngirangin, mangda prasida titiang kalih keluarga malih jebos cumpu sapunika nggih. Sané mangkin puniki titiang ngénterang acara puniki nggih. Nah, raris sadéréng acara puniki katincapang titiang, undang-undangan acara, nah, titiang nyinahang angga dumun saking keluarga Pak Wayan, sapasira sané prasida kairing titiang nyeledi jero bendésa saking Désa Adat Dahwaru, nggih. Nah, raris niki di sebelah titiang niki Anak Agung Bagus Ratnyana, ragan dané Klian Adat Banjar Adat Waru Mekar. Niki di sebelah niki wénten Klian Tempek Kaja, niki Pak Déwa wénten Klian Tempek Kangin, niki Pak Budi wénten Tempek Tengah. Nah, raris sané belakang niku wénten Beneh Pekak niki saking Kemantri Mangku niki nggih. Nah, titiang néwékné puniki nyeledi pangénter acara rahina sané mangkin, titiang apisanan dados kepala lingkungan ring Dahwaru sapunika nggih. Nah, raris ibunnyané niki Budé Indra, nggih. Raris di belakangnyané niki Pak Wayan Sutarta, guru rupakanipun, nggih. Raris sané siosané puniki sané nyarengin muputang parikrama rahina sané mangkin niki wantah misan mindon keluarga besar saking Pak Wayan Sutarta sapunika nggih. Parikrama rahina sané mangkin, uningayang titiang sané kaping pertama inggihan pamahbah sampun prasida titiang atur, nggih, pangaksaman titiang saking keluarga Pak Wayan. Nah, raris malih jebos puniki wénten pangaksama saking keluarga saking purusa saking kekeran Mengwi, mangda prasida ngwéntenang atur apisanan nyadokang, nggih, inggihan pamargi ngantos rahina sané mangkin puniki, nggih. Nah, raris wusané puniki kasanggra antuk wali saking Pak Wayan Sutarta niki, Anak Agung Bagus Ratnyana, apisanan ragan dané Klian Adat, nggih, mangda prasida nyanggra tur maning malih jebos mangda prasida nyadokang inggihan pamargi saking nyawit tanggal 3 ngantos rahina sané mangkin. Nah, wusané puniki puput ring pabaosan keluarga, raris nincapang ring Manggala Praja acara Amet Pinet niki nggih. Amet Pinet, serah kapiserah, niki wénten palingga tenganan sang kalih kasarengin antuk panyaksi ajeg adat lan dinas sapunika nggih. Nah, raris sausané punika wénten acara seserahan minab niki nggih, serahan, sausané punika acara pamuput. Inggih ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, nah wantah sapunika dumun prasida titiang ngaturang dudonan-dudonan acara parikrama rahina sané mangkin. Ring galah sané becik puniki titiang nincapang ring acara salanturné puniki pangaksama saking keluarga purusa saking kekeran Mengwi. Indik galah kapidurus dumun. Inggih, suksma atur titiang majeng ring pangénter acara. Inggih jero mangku sané suciang titiang, taler angga praja sareng sami sané kusumayang titiang, panglingsir titiang sané mriki, sané tresna sihin titiang. Taler ida dané sareng sami sané sampun prasida rauh ring rahinané sané becik puniki. Jero mriki. Titiang, rauh titiang sané mangkin niki, titiang kasarengin antuk adat lan dinas titiang, sareng napi wastané paman-paman, paman-paman Putu Chandra. Taler kasarengin pisan nonon sareng sami sané sampun wénten ring acara ida dané sareng sami. Niki titiang minangin raga dumun, titiang pinaka wali sané dangin niki sané lodan, kénten patut lodan niki, nika wantah I Wayan Suryaka pinaka dinas titiang, klian dinas titiang. Sané dajan niki pinaka klian adat titiang I Ketut Munim, nggih. Nika titiang kasarengin. Sané mangkin titiang taler purun matur ring ida dané sareng sami. Ring rahina sané becik puniki titiang rauh tangkil malih mawali puniki, nggih. Santukan ripolah palih titiang ring sajeroning titiang jagi pacang nglaksanayang napi luir punika, titiang sampun niki napi wastané ngamargiang inggih punika pangecupan, padarma suakan, nggih. Taler sané mangkin mriki titiang jagi pacang madéwa saksi, jagi pacang mamitan Komang Tri saking mriki. Mamitan ayah-ayahipun jagi pacang ajak titiang nganginang ka Kekeran Bangun. Nika pinaka déwa saksi jagi pacang sané katur saprinawi saking. Nah, titiang santukan ring napi wastané, ring pawarangan, ring sajeroning titiang madué adi, nika Bapak Putu Chandra sareng Bapak Dwi sampun napi wastané pada adung nemu gelang sampun kacumpuan. Nika sané mangkin titiang wantah nunas ring angga praja jagi pacang muputang ring manusa saksi, gitu, nggih, ring angga praja. Punapi polah palih, ya, samalih bos, serah titiang mangkin ring angga praja. Titiang maserah, santukan titiang ring sajeroning keluarga sampun kasungkeman sareng sami. Inggih, amunika titiang matur, apuputan titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Nyeledi pepaosan saking keluarga Kekeran Mengwi kénten nggih. Nah, ring galah sané becik puniki titiang nunas niki mangda prasida wali saking keluarga Pak Wayan, mangda prasida nyanggra tur maning nyangkepin napi sané sampun kodar sané wau. Indik galah kapidurus dumun ajeng. Inggih, suksma galah katiba ring déwék titiang puniki. Sadurung nglantur titiang matur ring ida dané sinamian ngiring sareng-sareng nyakupang karo kalih nunas pangastisti ring leluhur ring Ida Betara driki dumadak ugi parikrama puniki mamargi antar malarapan antuk panganjali umat druéné. Om Swastiastu. Inggih dané mangku sané maraga suci sané banget suciang titiang. Para manggala adat lan dinas kawentenan sané prasida rauh ring sané mangkin, né rumaketang titiang, para panglingsir saking Kangin, panglingsir mriki, Negara, Pak Sutarto, sané seperti titiang, ngawetuang sang dapating kakalih, sané banyak seperti titiang. Niki yang berbahagia, sané dampati Purusa dan Perdana. Jadi selamat berbahagia puniki. Nah, rahina sané mangkin, sakadi napi ya, titiang sampun nyarengin saking wit. Napi sané satatu titi pamargi alaki rabi puniki sampun mamargi antar. Nah, sakadi titiang niki ngangganin wali, Ayak Sutarto driki sampun polih nyekenang nakenin alit-alit makakalih puniki yakti-yakti sampun lulut asih. Duaning yén sampun pada lulut asih puniki perkawinan prasida kamargiang sapunika. Duaning perkawinan puniki, napi wastana hanya penyatuan rasa kasih sayang dua insan yang berbeda jenis. Kan itu, ini. Dadosné ring penyatuan puniki kemampun kamargiang sané keloklah wastanin sapunika. Sané dumun sampun kalaksanayang sané mawasta samana, samana punika menyatukan hati yang melalui makakalih niki, makakalih puniki sampun mamargi antar, tur malih sampun tukar cincin daweg pinanggal 12 sané sampun lintang. Nah, rahina sané mangkin puniki muputang jagi melaksanakan tri upasaksi, upasaksi ring, apa, usan déwa saksi, ring buta saksi, tur ring manusa saksi. Titiang niki manggala niki ring Jembrana, sakairing sareng semeton manggala ring Mengwi jagi ngupasaksi mengesahkan perkawinan puniki, mangda betul-betul perkawinan niki mawasta sah. Dadosné jati-jati, ya, jadi jagi nyujur, ya, saking brahmacari ke grahasta. Nih, nika, mawinan kadi titiang puniki. Jadi, dados wali puniki, jadi titiang nénten wénten rasa sumangsaya sapunapi-sapunapi, titiang ngangganin wali Pak Wayan Sutarto puniki, titiang nénten wénten sumangsaya, ayo jebos, nah niki ampura niki sakadi nopéng, nopéng pajegan niki, ngéten. Yang penting mamargi niki, nah, misi mau sapunika. Ini malih jebos titiang selaku klian adat utawi ngangganin jero bendésa niki ring Dewawaru, titiang jagi nyusrahang nggih, Komang Tri Utami puniki ring angga manggala saking kekeran Mengwi punika. Mangda drika kaubahang jebosné. Inggih, saking titiang, malih pisan titiang nénten wénten makelad sapunapi-sapunapi, durusang margiang punapi pula pali parikrama puniki marga mamargi antar. Ngéten. Inggih, saking titiang sapunika, kirang atur-atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Yang ring ajung, nggih, sampun prasida nyapén sané wau niki inggihan wali saking purusa, nggih. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Galahné puniki indikan unteng bebaosan sampun nemu gelang, asapunika ring keluarga maka kalih. Nah, sadéréng titiang tincapan ring manggalané puniki menawi saking panglingsir, kénten dumun wénten jaga nagingin malih, kénten, déning tan wénten jaga titiang tincapan. Minab saking panglingsir purusa dumun wénten sané nyangkepin. Sampun nggih. Saking keluarga Pak Wayan sampun nggih, sareng sami nggih. Inggih, ida dané sareng sami, galahné puniki titiang tincapan ring acara amét pinét niki nggih. Serah kapiserah ring manggala praja, kénten nggih. Nah, galahné puniki titiang mawali seserahan ring Ajung klian niki, malih niki selaku klian adat. Nggih, selaku klian adat, apisanan ring titiang dinas, apisanan ring désa adat, mangda nyusrahan krama dué niki sané mawasta Komang Tri ring Manggala Praja saking Mengwi. Indik galah tapi durus dumun. Niki jero bendésa nénten prasida rauh, duaning wénten gangguan kru, nénten prasida rauh, susrah ring titiang niki sareng prajuru mriki, ring wau kan sampun katurang, titiang kairing sareng klian Tempek, titiang niki ketiga, niki tiga Tempek niki, ketiga sampun wénten mriki, tumani kadampingi sareng Bapak Kepala Lingkungan. Niki Dauhwaru niki lingkungan, niki banyak désa nih. Lingkungan ke niki Bapak Kepala Lingkungan, nah, sekadi titiang, niki Banjar Adat, Banjar Adat Waru Mekar. Pak Lingkungan Dauhwaru, gitu. Kepala Lingkungan asiki, klian adat kalih, sapunika nggih. Nah, rahina sané mangkin titiang jagi nyusrahang kina alit, gitu. Rahina sané mangkin Redité pinanggal 14 Oktober 2025 niki persis hari ulang tahun titiang juga. Persis sekali nggih. Nggih. Ya, titiang waktu perkawinan juga 14 September, tapi tahunnya tahun 1977, nggih. Itu tahunnya yang berbeda, hari tanggalnya itu sama, nggih. Nah, niku titiang angga prajuru Banjar Adat Waru Mekar, Désa Adat Dauhwaru, jagi ngelepas mudah-mudahan titiang Ki Komang Tri Utami saking catatan administrasi, karuntutin antuk surat keterangan pindah. Saking Pak Khalid, Kepala Lingkungan Dauhwaru puniki. Jagi susrahang titiang ring Manggala Adat utawi Dinas saking Kekeran Mengwi. Patut nggih. Nggih. Kekeran Mengwi, dumadak mangdané katrima lan dadosné kaunggahan ring administrasi drika dados krama anyar drika ring Kekeran Mengwi. Asapunika susrahang titiang ring Manggala durus mangda katrima. Inggih, saking titiang amunika, titiang parama santi, Om Santi, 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 Om. Dan adat Waru Mekar niki nggih sampun nunggilang raga niki nggih, majeng dué niki ring Désa Adat Dauhwaru, ring Dinas Lingkungan Dauhwaru sampun nyusrahang ring Manggala Praja saking Kekeran Mengwi nggih. Nah, galah sané becik puniki mangda prasida katampén ring Manggala Praja saking Kekeran Mengwi. Indik galah kapidurus dumun. Yes, galah. Oh, matur, matur. Kaping pertama, titiang aturang suksmaning manah majeng ring linggih dané jero mangku, sané suciang titiang sampun prasida iwau ngaturang canang asbih. Dumugi sangkaning pangastawan dané prasida kawéntenan acara ring rahina mangkin prasida mamargi labda karya sudana. Naler titiang angayu bagia pisan manahé duaning prasida malih tangkil mriki ring Dauhwaru, nutur minakadi titiang madué wargi, Putu Chandra sampun minakadi manutur. Sareng sané mawasta Komang Tri Utama. Lantur sadurung titiang matur-atur, ten mangkin titiang pacang matur sadurungé titiang angastungkara. Om Swastiastu. Napi sané kaprasida aturang wau, ten lali ring galah sané becik puniki, titiang aturang suksmaning manah duaning panyapa druéné riki, keluarga besar niki sampun atur titiang wau, titiang kenyem sané manis, napi malih sané jangkep. Nika titiang aturang. Wau kawéntenan sané panggih titiang, titiang Wédén Sitios, pangayah saking Banjar Sayang, Kerang, Kecamatan Mengwi. Ya, titiang Ratu ring Désa Adat Kekeran titiang sareng dinas wénten tujuh banjar dinas, perbekalané siki boya gunungan perbekalan. Titiang adatné lebih malih siki ngadeg kutus banjar adat, nika kawawa antuk dané perbekel, juru bekel. Nggih. Di paras-paros mamargi, nglantur kawéntenan Sang Dampati sareng kalih, Tu Cantran Karawang Mantri, menawi sampun pada kenyem-kenyem bagia pisan. Majanten sapuniki ring galah sané becik puniki, ten wénten sareng kalih punika pacang pepaksan asan titiang ragané alaki rabi matemu niki. Pasti ampun kadasaran antuk tresna sih nika. Duaning sapunika, ring sang alaki rabi sampun punika dasar sih tresna naler ring kalih rahina tanggal 14, tiang polih nyarengin naler niki sampun malih nika sampun kepah, katetes napi kawiris. Ring galah sané becik puniki, ring rahina Redité Wagé Wara Landep pinanggal Maséhi 14 Séptémber 2025 puniki, titiang ngawakilang jero bendésa titiang, purun titiang ngesahang minakadi titiang madué wargi Putu Chandra Adi Nugraha, kasarengin Komang Tri Utami, sampun prasida sahang tiang niki dados alaki rabi secara adat Bali tur madasar antuk agama Hindu. Nggih, Bu. Nah, seiring sareng sami sampun. Tan pada purusa pradana sampun tenang. Nggih. Ten mangké titiang matur, tapi duaning taman kalintang sapunika, ten lali titiang ngatur majeng Dampati sareng kalih, selamat menempuh hidup baru. Tumekas yang sampun kawéntenan iwau, pertama mantri, ini sampun pacang ngiring titiang ngayah saluiring banjar adat lan désa adat, ajak tiang ngiring kawéntenan tetamian lingsir, Rita Kerana nika pacang wargiang, kata sareng antuk sadina-dina ring jumah mantri, yang murid sastra, kewenang Pak Adat mang bekal bedik, harus mantri itu ngidang ngidupang api itu telu. Api agni, kaping pertama, mara bangun, mabesih-besih malu, kapaon ngidupang api. Yang kedua, disampun itu, nangko lobang mabuk luwih ring parhyangan, kawéntenan ring sanggar, ring surya, ring raga duka, mendoakan keluarga. Nah, si duri, di pradé nyén si kena ngantuk, sira jauh panglingsir, tawi sira, langsung pas untuk Pitra Yadnya itu api terakhir, gitu. Nah, itu saksi. Nah, ada sareng kalih, nah, Pak Adat sing ngidang mengkelan brana, ya Allah, iraga itu, Pak Adat kan pemalu nih, artinya jalan dulu ya, nah, waktu pertama, musim iraga di Jakarta, jaga malu seger, jaga kesehatan. Yang kedua, mara dasar itu materi atau finansial. Ampun balik ya, nanti gelem gugur materi keliru, oke. Jaga kesehatan dulu, materi. Nah, yang ketiga paling penting dalam zaman mangkin ini menjaga hubungan. Jelas mantri ke ajak mémé, nah, melatih iraga melajah. Pasti kalau hukum itu maksudnya menciptakan hubungan. Yén sing bisa, yén Pak Adat kan dulu sing melatih, menciptakan hubungan, menjalin hubungan itu. Nah, itu belajar, belajar. Cuma lu untuk ini, tapi yang terakhir, kalau bisa ini tengah api itu, Bu, terakhir ke arah kosong untuk Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Bapak. Ini ada dulu. Kalantur disampun tiang wau untuk Bapak Sidang Bekel dan Sang Dampati utawi mempelai sareng kalih. Iwau kawéntenan manggala adat titiang, titiang sampun iwau ngelepas status mantri, titiang ada sedikit naler tanpa sungkan pada rayu las karya pacang nerima mantri dados angga krama adat anyar ring Banjar Sangiang, Désa Kekeran, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Nah, ring malih jebos, ring jumah nika, atur titiang pacang ngangkat titiang manguri lawan Chandra ngranjing sajeroning ayah-ayah pacang titip raga kén panglingsiré pamargiang ri kahyangan nggih. Kahyangan desa, desa dalem miwah pepayah-pepayah. Di samping sarahina raga raga pangupa. Angga upasaksi sané wangiang titiang mamempelai berdua. Amunika titiang prasida wicara matur ring galah sané becik puniki. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Manggala saking Mengwi kénten nggih sampun prasida nampén krama saking Jembrana puniki kénten nggih. Nah, minab niki wénten saking manggala dinas nyangkepin wénten indik galah durus dumun. Sané suciang titiang sampun prasida ngastawang upakara sané wénten ring ajeng. Sapunika taler ring angga purusa lan pradana sané prasida nyanggra sapangrauh titiang. Sapunika taler ring wali, punika taler ring angga brata sané prasida rauh. Kalih rahina titiang taler nyarengin riantukan titiang ring keluarga taler wénten taler kaitan wénten mangkin sapisanan ring keluarga punika ring angga juru titiang ring dinas di parindikan Sangapati sané wau riantukan sapisanan iwau katur mangkin titiang ring dinas taler wénten atur titiang gedé. Riantukan iwau sampun sapisanan kalepas status niki Komang Tri. Titiang taler ring Banjar Sangiang Désa Keran Mengwi wit rahina mangkin pinanggal 14 September 2025. Jagi nggah titiang administrasi kependudukan I Komang Tri Utami menggah ring register kependudukan sané wénten ring Banjar Sangiang, Désa Kekeran, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Sapunika taler mangda sang makakalih sah secara hukum jagi nglanturang niki ngaryanin akta kawin. Tetep niki titiang nunas bebak ring manggala dinas, mangda prasida ngwantu titiang jagi ngemati niki nunasan pendidikan kelengkapan sang makakalih. Agus. Upacara pawiwahan puniki, titiang ring manggala sampun prasida ngamargiang niki parindik administrasi dumunan, gitu, nggih. Niki wénten saking program Kabupaten Jembrana niki wastan program Adinda, gitu, nggih. Nah, titiang ring galah sané becik puniki sampun pastika nyuksrahang administrasi puniki majeng ring manggala dinas, kakirang malih jebos niki mangda bénjang pungkur titiang malih nyangkepin napi sané kakirangnyané, gitu, nggih. Ring galah sané becik puniki mangda prasida katampén ring manggala dinas saking Kekeran. Nggih. Niki ring arep, nggih. Ambil tangan, Pak. Ya. Ya, lihat tiga, satu, dua, satu, dua. Ya. Palingga tanganan. Sadéréng palingga tanganan puniki, nah, wénten niki seserahan kénten mangda manggala adat saking Kekeran Mengwi niki nyusrahan niki napi sané sampun kacumponin duk pinanggal 12, nggih. Majeng ring manggala adat, nyeledi jero bendésa, ajung mangda prasida ring arep. Nggih, durus dumun. Apisanan niki kamargiang palingga tanganan niki nggih. Sang kalih kasarengin antuk upasaksi manggala praja. Mapidaweg mantuk ring Putu Chandra Sasmita niki nggih. Kakaknya mantri mangda prasida rauh iriki ring genah pabaosan yadnya. Bendesa adat Dauhwaru niki sané nyeledi, angga-anggane ajung klian, ngawéntenang niki acara ketok paluné puniki, pengesahan perkawinan. Inggih, antuk galah mapidurus. Inggih, mangda niki mawastu sah sapunika. Rena sané mangkin, Redité Wagé pinanggal 14 Séptémber 2025 puniki, titiang nami Bendesa Adat Dauhwaru jagi mengesahkan perkawinan I Putu Chandra Adin Nugraha, tempat tanggal lahir niki Denpasar, 24 Oktober 1995. Niki anak dari Bapak Wayan Nuarsa sareng Ibu Ni Rai Suparmi. Nggih. Nggih. Kajangkepan sareng Ni Komang Tri Utami, tempat tanggal lahir Denpasar juga, 9 April 1995, putri dari Bapak Wayan Sutarto sareng Ibu Ni Luh Made Indrawati. Niki magenah ring Jalan Ngurah Rai 123, Negara Bali, Banjar Adat Warungkar, Désa Dauhwaru sapunika. Niki rena sané mangkin, duaning sampun jangkep kula pali punapi tata titi perkawinan rena sané mangkin, jagi titiang Désa Dauhwaru, titiang sahkan perkawinan kedua. Mudah-mudahan niki perkawinan niki tetap ajeg lestari, dan sebelum titiang sahkan, titiang hanya menitipkan kemanten pada Komang, nanti menjadi warga baru ring Mengwi, yang harus dibawa itu adalah hanya satya yang dibawa, ya. Satya punika terkandung unsur dharma, bakti, lan swadharma. Sakadi napi né titiang wau. Tur malih punapi antuk ngamal satya puniki wénten niki gegemet sané kawastanin, napi wastan, gegemet anggén idup iraga niki, nggih. Nah, nika kawastanin jambu geni mas. Nggih. Jambu geni mas punika yang dimaksudkan jambu itu pertama, mrika jaga mulut, hati-hati kita berbicara. Nggih. Duaning pembicaraan mangkin kadang-kadang salah berbicara nanti akan menimbulkan biuda. Nggih. Jambu jati, jati jaga hati. Nah, mangkin kita sudah saling asih, saling asah, saling asih, saling menjaga hati, jangan terlalu cemburu buta. Baru nyanan Pak Putu kasepan pulang, jaga tahu piring melayang, sampunang kénten, jaga hati. Nggih. Itu. Jambu jati kendi mas, kendi mas kendalikan diri, ya. Jangan sampai wénten biuda, napi wénten turunan ring banjar, ring désa, itu harus kita peduli supaya menjadi empati dan penuh dengan kesabaran. Nika sané kawastanin jambu jati kendi mas punika anggén gegemet idup iraga mangda prasida ngantos iraga tungked bubungan, istilah mangkin mangda ngantos munggah ring R3. Boleh ja Suzuki ring rong tiga gitu. Dan itulah rumah terakhir kita sekadi atur kalian wau. Jadi ke rumah terakhir kita, maka itu Trigeni ini jangan dilupakan. Oke, Trigeni ini jangan dilupakan. Gitu. Jadi nah, wau petani, tapi ke dapur dumun memasak, sapunika maturang ring mrajan. Nah, terakhir nanti yén sampun amor, nah nika wénten pengapenan, pembakaran dan sebagainya. Nah, nika napi wastan ajung ring mempelai berdua, mudah-mudahan ada maknanya untuk ke depan kita dan kita harapkan mudah-mudahan pertemuan ini menemukan kebahagiaan ya sampai selanturnya nih. Karena napi? Karena keduanya ini sama dengan Ajung, tanggalnya yang sama, setiap 14 September itu merayakan hari ulang tahun perkawinan. Kalau Ajung ini sampun yang ke-48, 48 tahun yang sudah, ya. Ya, syukur-syukurlah sampai mangkin dan hari raket. Nggih, asapunika titiang matur, dadosnya titiang nénten sumbang sayur. Jadi rahina sané mangkin perkawinan antara Putu Chandra sareng Komang Tri Utami puniki sahkan titiang. Nggih, sah. Nggih, salah, Pak. Inggih, suksma niki majeng ring Ajung Priya niki, kadi nyeleti anggan dané jero besa sampun prasida ngamargiang acara pengesahan wastanin getok palu sapunika nggih. Nah, ring galah sané becik puniki titiang tincapan ring acara selanturné puniki, acara niki seserahan niki saking Komang Tri sareng pengantin puniki ke kakaknya niki. Indik galah tapi durus dumun margayang. Ya lah, Ricky. Bagus. Tepuk tangan dong. Satu, dua. Oke, ya, lanjut. Oke. Satu, dua. Satu, dua. Nggih. Sampun prasida kamargiang, ya nggih. Acara demi acara sampun prasida kamargiang titiang. Sadéréng acara puniki katincapan titiang ring acara pamuput. Niki minab ring linggih mangku mangda prasida dumun mlebar inggihan wangi dué. Indik galah tapi durus dumun. Nah, inggih Ida Dané, sareng depan linggih mangku sampun prasida mlebar inggihan wangi dué. Kangiring acarané puniki tincapan titiang ring acara sané kaping untat, acara pamuput. Nanging sadéréng acara punika untat titiang, nah titiang minakadi manggala adat lan dinas niki saking Jembrana, wantah prasida mawali ngaturang suksma, menawi wénten atur titiang nénten manut ring arsa ring kayun Ida Dané sareng sami, mangda lédang ngampurayang tur ngragayang. Inggih, acara parikramane puniki puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.